Syalom man banta kerina, mejuah-juah man bandu kerina, nawan perpulungen Tuhan i ja pe kam ringan. I bas paksa genduari enda, kita sangana peringati wari Kamis si Mbelin. Jadi orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata i ja pe kam ringan, aminna gia kita la banci ibadah bagi semalna i bas gerejanta, la kita banci jumpa pedempa ayo, tapi tek aku, i bas keleng ate Dibata, i bas pertoton enggo jumpa ateta tedeh. I bas wari si sendah kita ngerayaken ibadah Kamis si Mbelin. Bahan ogenta kari terbuat i bas Matius 26 ayat 26 seh 30. Sope denga kita mbegiken kata Dibata i bas wari si sendah, mari dage radu ras kita rende si terbuat i bas Kitab Ende-enden nomor 417, Kam Yesus Tuhanku, ras-ras siendeken. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus ateku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, lah akan bas kiniulin. Gundari, sope lengah sibegiken kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta kerina ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man bandu. Lias perkuah atendu igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Asa wari si sendah pe Tuhan, KesahNdu si Badia tetap engkelini kerina kegeluhen kami. I bas paksa genduari enda Tuhan, kami sangana mpersingeti wari Kamis si Mbelin. E maka Tuhan meriah kel ukur kami, enggo ka kami banci jumpa i bas video online enda. Kentisik nari Tuhan ate kami megiken sebagin arah kataNdu. Ngerana dage Kam Bapa sebab kami kerina enggo sikap guna megikenca. Janah ajarindu kami kerina, segelah kataNdu enda la terjeng begiken kami, tapi pengasupNdu kami, segelahna kataNdu enda idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, igejapken kami, katawari paksa pe, kami harus ersada ras Tuhan Dibata si nepa kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ras kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta terbuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Matius, bindu 26 ayat 26 seh 30. Jadi i jenda ogeken kami ras-ras kita mperdiatekensa. Asa bancina, adi lit i je Pustaka Si Badiandu, banci ka ibukandu. Mari dage sibaca Matius 26 ayat 26 seh 30, bagenda nina kata Dibata. Lakon persadan si badia. Asum ia man denga kerina, ibuat Jesus roti, ikatakenna bujur man Dibata, jenari icepik-cepikna roti e. Iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, panken, enda me dagingku." Kenca bage ibuatna calung, ikatakenna bujur man Dibata, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehKu si ngesahken padan si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosana. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda, lanai Kuinem lau anggur enda seh warina Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas Kinirajan BapangKu." Kenca Jesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes Ia kerina ku Uruk Seton. Orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata i japa pe kam ringan, temanta i bas wari enda e me kap persadan si badia ntah pe perjamuan kudus. Lit sekalak pelukis, gelarna Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci enda e me kap si melukisken lukisan perjamuan kudus ntah pe persadan si badia yang sudah sering kita lihat. Mungkin lukisan ini ada di rumahndu. Dalam bentuk lukisan kah, gambar kah, poster kah, atau mungkin sulaman. Jadi, banci ikataken lukisan ini sangat familiar. Leonardo da Vinci butuh waktu selama 7 tahun untuk mengerjakan lukisan si mejile enda. Uga ceritana lukisan enda banci jadi? Orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata. Da Vinci memulai lukisan ini dengan wajah Yesus Kristus. Idaramina anak perana si lit i bas daerah Itali paksa si e. Wajah anak perana si tempa-tempa polos, la tehna dosa. E maka jumpa ia ras sada anak perana, kira-kira berumur 19 tahun. Isungkunna anak enda, "O anak perana, bersediakah kam kulukis sebagai Yesus Kristus untuk lukisan perjamuan kudus?" Reh anak perana ndai, "Bersedia, Tuan," nina, semangat kel ia. Kam gia, adi isungkun kalak, "Bersediakah wajahndu jadi Yesus?" Kita pun semangat. Banci kin bayangkenndu, wajah kita akan disamakan seperti Tuhan penebus dosa kita. Kenca si e, orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata. 6 tahun lamanya, Leonardo da Vinci berkeliling daerah Itali untuk mencari satu persatu orang si cocok ilukisken jadi ajar-ajar Tuhan Yesus. Kenca enggo 7 tahun dekahna ia erdalani ilukisna lukisan enda, hampir selesai. Sada nari kurang, e me kap wajah Yudas Iskariot, murid yang mengkhianati Tuhan Yesus. Idarami Leonardo da Vinci lalap la datna. E maka rukur ia, "Uga adi kudarami ku daerah penjara atena, mungkin ada. Sebab ayo Yudas Iskariot si idarami Leonardo da Vinci enda, e me kap ayo kalak si tempa-tempa polos tapi licik. Wajah yang seakan-akan tidak berdosa, tapi kejam dan tamak." E maka, lawes me ia ku salah sada penjara di bawah tanah daerah Roma. I bas ingan enda, perpulungen si ikelengi Tuhan, idatna sada anak perana, pas kal ayona bagi Judas Iskariot. Tempa-tempa mehuli, tapi sebenarnya dia sangat kejam. E maka, anak enda sudah sebagai tahanan. Sebentar lagi akan dieksekusi mati erkiteken ia kasus pembunuhan ras ngerampok. E maka reh Leonardo da Vinci, atas seizin raja, ibabana me tahanan enda ku kota Milan, ilukisna selama 6 bulan. Kenca enggo dung, selama 6 bulan ilukisna tahanan enda jadi Judas Iskariot. Reh tahanan enda ngerana man Leonardo da Vinci, "O Tuan, la kin ingetndu aku ise?" Reh Leonardo, rukur ia. Perdiatekenna ayo tahanan enda. "Lang, enda denga kita jumpa," nina. Tawa tahanan enda ndai. "La kin ingetndu aku?" nina. "7 tahun yang lalu, reh kam ndahi aku, Tuan, isungkunndu aku, nggit kam kulukis sebagai Yesus Kristus? Ence i bas wari si sendah, reh ka kam ndahi aku, nggit kam ilukis sebagai Yudas Iskariot?" Sengget kal Leonardo da Vinci. Kepeken orang yang sama untuk dua wajah yang berbeda. Itulah cerita di balik lukisan perjamuan kudus si rusur kal si idah enda. Artina i bas cerita enda, perpulungen si kelengi Tuhan, kita sangat penting untuk memelihara hubungan pribadi dengan Tuhan. Penting kal si jagai persadanta ras Tuhanta. Erkiteken kai? Godaan doni enda, percobaan-percobaan, kesenangan dunia ini, dosa-dosa si mekelek, rusur ngerimrim kita. Kesenangan dunia, ketamakan manusia, keegoisan manusia, merusak citra baik yang Tuhan berikan di dalam manusia. Setiap manusia bisa berubah dengan begitu cepat. Kalak bujur banci jadi kalak jahat adi ia la rembak ras Dibata. Tapi kalak jahat banci ka ia berubah jadi kalak si mehuli adi ia rembak ras Dibata. I bas wari enda, tema kita e mekap persadan si badia. I bas bahasa Yunani, persadan si badia enda ertina e mekap ekaristo, yang berarti ucapan syukur, berterima kasih kepada Tuhan. I bas cerita enda, orang tua kekelengen kami, ras teman-teman Permata, Tuhan Yesus sedang melakukan perjamuan bersama dengan 12 orang murid-Nya. Mereka sedang makan malam. Kam e usur kang bage, adi makan malam adalah waktu yang sangat baik untuk bercerita-cerita dengan keluarga. E maka, i bas masa karantina enda, orang tua kekelengen kami, teman-teman Permata, ambil waktundu untuk makan malam bersama dengan keluargandu. Cerita-cerita kerna Kata Dibata, cerita-cerita kerna problem kehidupan. Kerna i bas makan malam enda, waktu paling santai berbagi kisah dengan anggota keluarga. Orang tua kekelengen kami, ras teman-teman Permata, Yesus berkumpul bersama dengan 12 murid-Nya pada jamuan makan. I bas paksa si e tepat hari Kamis malam. E maka peristiwa terakhir Tuhan Yesus ngelai ajar-ajarNa. Pada hari Kamis malam, Yesus berkumpul dengan murid-muridNa. Johanes ras Petrus bertugas sebagai orang yang mempersiapkan makanan. Paksa si e sangana kalak Jahudi peringati wari Paskah. Paskah i bas kalak Jahudi, paksa si e, e mekap mpersingati kejadin ataupun mengingatkan peristiwa sangana bangsa Israel ibebasken i bas perbudaken Mesir nari. Ingetndu cerita, Musa mengangkat tongkatnya, Laut Teberau terbelah menjadi dua, e maka bangsa Israel banci ngelewati laut enda. Tapi kenca enggo dung kerina bangsa Israel ngepar, reh me prajurit Mesir ngayak-ngayak ia. E maka itutup Dibata laut enda, talu me bangsa Mesir. Untuk memperingati peristiwa luar biasanya kasih Tuhan terhadap bangsa Israel, e maka ipersingeti me jadi wari Paskah kalak Jahudi. Pada hari Paskah orang Jahudi, Yesus makan dengan 12 orang murid-Nya. Selanjutna, i bas cerita enda, reh Tuhan Yesus ibuatna roti. Kai nina man ajar-ajarNa? "Panken, enda me dagingKu." Orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata, Yesus ibuatNa sada roti, icepik-cepikkenNa. Artina kai? Tubuh, daging kula Yesus itu hanya satu. Tapi Dia rela memecah-mecahkannya untuk banyak orang, untuk murid-murid-Nya. Kita manusia yang terpecah-pecah. Kita manusia si reh i bas latar belakang ekonomi, pendidikan, adat istiadat si berbeda sada ras si debanna. Tapi i bas kerina perpecahen ras perbedaan enda, Tuhan bungkus menjadi satu di dalam tubuh-Nya. Orang tua kekelengen kami, i ja pe kam ringan paksa genduari. Sudahkah kam bersatu ukur dengan seluruh anggota keluargandu, seperti kam bersada ukur ras Tuhan Jesus? Selanjutna, reh Tuhan Yesus ibuatNa ka anggur. I bas Ia muat anggur enda, ada tiga perkataan Tuhan Yesus yang luar biasa. Si pertama, kai nina Tuhan Yesus? "Minemken kerina kam tare calung enda." Tuhan Yesus memberi anggur untuk semua orang. Tuhan Yesus tidak membeda-bedakan siapa yang mau mengikut Dia. Dia menerima semua orang yang percaya. Si peduaken nina Tuhan Yesus, dareh si ngesahken padan si ibahan Dibata. Artinya, anggur itu sebagai simbol darah Yesus yang memperdamaikan hubungan manusia yang rusak dengan Allah Bapa Sang Pencipta. Si peteluken nina Tuhan Yesus, dareh enda iamburken man nterem jelma guna pengalemi dosa. Tuhan Yesus memang datang ke dunia ini murni untuk menyelamatkan manusia i bas kuasa dosa. Jadi juru selamat nandangi manusia. Orang tua, kekelengen kami ras teman-teman Permata. I bas tata gerejanta, tata gereja GBKP, bab 8 pasal ke-32, ikataken i je, lit sada bagin, itulisken kerna sakramen persadan si badia. Katakenna bagenda, Perjamuan Kudus ntah pe persadan si badia menggunakan roti dan anggur. Tapi, adi lit jemaat ntah pe perpulungen si la banci inemna anggur, banci iganti jadi lau ntah pe teh. Ertina kai? Roti dan anggur itu hanya simbol kehadiran Tuhan Yesus. Itu bukan yang paling utama dalam perjamuan kudus. I bas persadan si badia, yang paling utama adalah kesiapan hati kita ras kinirsadan ukurta rembak ras Tuhan Jesus. Perjamuan makan itu pada saat itu. E maka peristiwa si terakhir Tuhan Yesus ngelai ajar-ajarNa. Ada dua hal penting dari cerita perjamuan kudus. Si pertama, perpulungen ikelengi Tuhan. Yesus enggo ietehna kentisik nari mate me Ia. Kentisik nari lanai ndekah Ia nggeluh i tengah-tengah doni enda. Di tengah-tengah ntah pe di saat-saat waktunya hanya sedikit, Ia tetap reh guna ngelai ajar-ajarNa. Dia tetap datang untuk melayani murid-muridNa. Bage ka kita kerina. Gundari kita sangana i bas masa-masa karantina virus corona. Di saat-saat terdesak seperti ini, apakah kita tetap memberi diri kita bagi Tuhan Yesus ngelai kerina manusia, ngelai teman-temanta si membutuhkan, jadi berkat nandangi kerina jelma? Hal si peduaken arah cerita persadan si badia enda, e me kap, Tuhan Yesus tetap ngelai ajar-ajarNa, aminna gia ietehNa ada ajar-ajar yang jahat. Yesus ietehNa, i bas wari si pepagi, Dia akan dijual dan dikhianati oleh Yudas Iskariot. Tapi Tuhan Yesus tetap setia ngelai ajarNa. Tuhan Yesus tahu, sebelum ayam berkokok, Simon Petrus telu kali isilahkenna Tuhan Yesus. Isungkuni jelma si nterem, "La kin kam salah sada ajarNa?" Kai nina Petrus njabap, "La kutandai Ia ise." Yesus tahu, tiga kali Petrus akan mengkhianati. Tapi Yesus tetap melayani. Artina kai? Sekalipun dunia ini jahat kepada kita, tetaplah untuk menjadi orang baik. Meskipun dunia tidak baik, kita harus tetap jadi orang baik. E ertina persadan ras Dibata. E ertina perjamuan kudus, ntah pe persadan si badia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, selamat menjadi berkat i ja pe kam ringan i bas genduari enda. Mungkin kita tidak bisa ngelakoken persadan si badia bagi semalna i tengah-tengah gereja. Ingat, roti dan anggur itu hanya simbol kehadiran daging dan darah Yesus. Si penting i bas si e kerina, e me kap, kinirsadan ukurta, arihta, si endesken kerina kegeluhenta man Tuhanta Jesus Kristus. Kita memakai hidup kita menjadi berkat bagi banyak orang. Kita memakai hidup kita menjadi sesuatu yang berguna untuk orang lain. Persadan si badia, penciptaan yang bersatu dengan Penciptanya yang luar biasa. Selamat bertumbuh di dalam iman, ras kita ertoto. Tuhan Yesus Kristus, melala bujur kataken kami i bas kataNdu, firmanNdu si enggo begiken kami i bas wari enda. AjariNdu kami, Tuhan, gelahna kami banci mpersadaken kerina kegeluhen kami ras Kam, selaku Tuhan kami, selaku Dibata si enggo nepa kami. Mekatep Tuhan, perbeben i bas doni enda erbanca kami kote, erbanca kami lanai megenggeng. I bas si enda kerina Tuhan, bereken kekuaten man kami, Bapa. Ajari kami gelah tetap nunut ngelakoken si mehuli. PengasupNdu kami gelah kami tetap megenggeng i bas kiniteken. Aminna gia la kerina i bas doni enda bagi sura-sura kami, pengasupNdu kami, ngalo-ngalo engkelengi kerina si la bagi ukur kami, terkhusus engkelengi kerina pemereNdu si lit i bas kegeluhen kami. I bas masa-masa corona enda, pasu-pasuNdu kerina tim medis, pasu-pasuNdu kerina kalak si enggo terjangkit virus corona, segelah kerina banci malem i bas penyakit corona, janah tim medis kami tetap sehat. Man kami kerina si langa terjangkit pe Tuhan, ajarindu kami patuh nandangi peraturan pemerintah, patuh guna njagai diri kami, janah tetap jaga kesehatan kami. Tuhan, KesahNdu si Badialah tetap engkelini, masu-masu ras engkawali kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Guna menutup ibadahta i bas wari si sendah, mari dage sekali nari sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 492, Geluh si Enggo IaturkenNdu. Syalom ras mejuah-juah. Geluh si enggo iaturkenNdu, Kam me penggurunku. Susah tah senang i bas geluhku, je turah gegehku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, teguh min aku, gelah malem ateku. Bere min aku kepentarenNdu, dalani geluhku. Ajari aku bas perbebenku, Kam kap tundalenku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, teguh min aku, gelah malem ateku.